Oras madihita sa luhod na. Tabarade maruhanan pikirata lato mangihon hata ni dibata martangiang mahita. Dami ni dibata na sumurong siyan sa luhod na ruha. Ima na mga ramuti ati-ati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamuak karungan sa porsyaon, tatangihom mahata ni dibata, nagabi turpu jamita, ni minggu Advent na paduahon. Imari tanggal 5 Desember tahun 2021, na dinit siyan Evangelium Lukas biddutolu, mamukasian ayat na parjolo, rudi ayat na paunopon. Songonom madirok disi. Pas 15 tahun hinarajahon ni Kesar Tiberius, uju Pontius Latus manggonggomi luat Judea, didik niaka raja Naupaton. Si Herodes di luat Galilea, si Filipus dongkanna sa ama, di luat Iturea dohot Trakonitis. Si Lisanias di luat Abilene. Uju si Hannas dohot Kayapas, si tua ni Malim. Roma hata ni depata tu si Johannes, anak ni si Sakarias di halongonan. Gabi ditopot iba na masadok luat humaliang batang ay Jordan. Di jamita humma, padidion hamubaw ni Ruha. Lahu pasesahod dosa. Hobar to na tersurat di buku parjamitaon ni Panuirang Yesaya. Suara ni nama Jojo di halongonan. Pature hamuma dalan di Tuhani. Pahorno pamuma si dalananana. Ikon gohado nasarura. Jala si parejeto do nasa duluk dohot butul-butul. Si batigorod do nabekuk. Jala si barus dusun na marbuki-buki. Jala idaw ni nasa daging do haluaon na siyan debata. Ido sahat na. Hawak karungan sa porsyaon nagabi topik ni jamita di mingguta sa dario ni ma mubama parade dalan ni Tuhan. Hamak karungan sa porsyaon, selamat Advent madihita sa luhut na. Tungsada lasiruhado dinabui hita pajupang, di minggu Advent na paduahonon. Dinabui tatangihon hatani di pata. Di minggu Advent na paduahonon, galak do 2 lilin na ungu. Jali lapatan ni minggu Advent na paduahonon ni ma, hasatiaon dohot holong ni Roha. Asa marhiti jamita di minggu Advent na paduahonon, na yang tarimangi ma hata ni debata na marujahan di bagasan topik mubama pada di dalan di Tuhan. Dongan sa porsyaon, di nama muhay jamitaon, jumulu mahupasahat sa da barita mardunga puda. Sokonom ma didok di bagasan barita di sada huta arung masahalak bawa na marguar si Mukio. Terbarita do ibana sahalak si bergabus. Mamuka siya namet-met nunga somal ibana margabus. Jala tung somber dia ibar do depan ibana. Sudedo digabusi. Donganna, guruna, nang natoras nape digabusi si Mukio do. Say hira na arong do ujahan songon motto di ngunu na rupani na sujadi salpu sadari ia sejolo margabus. Tiada hari tanpa kebohongan. Herema hamba karungan motto ni nguluna. Dangarong hasuan di nguluna. Mul sejolo margabus. Hinarohon ni gabi digwari maibana si Mukio raja ni bergabus. Jala siala ni pangalahonay gabi sautit do halak naulo mardonga tu ibana. Ibi akka na hira-hira sa tisim manuaing do tibana naulo margabus. Di sadatiki ujurung matua ibana marsahit ma ibana. Jala di rohana hira na jupang nama azalla. Ala ni di juma akka ali-alina. Jala dia botoh matuna sida sada buah-buah natung macay rikot. Nakpe ng hosa-hosa
Ala dipaksahon di bana do makatai tuaka dongan nai. Didoki bana masongon. Tung manggidu maaf duau. Siala sadalingon. Tung maca jok duau mergabus. Hinarohon ni ima gabi oti duaka naulu gabi dongaku. Alai dong hulala dinang matuau nau. Nunga songon na jono ajalhu. Hinarohon ni sihol rohaku. Nang nian dinggan ujung namuse. Alai huruk matuhamu sada barita nadinggan. Arong do artakku na husipan di bagasan sada kotak. Jala ngalilingi husipan. Lasutanam doi diturun di tangga ni jabuki. Na huruk disi morung salpung ulukon buat tabumay dihamumay jala bagi-bagi hamumay ikhlas duau disi. Ima didok sibukiu tuaka dongan nai paposon rohani akarongan na. Dongi hama karongan marujung matonggoro ni simuki. Dong salpui manang piga arinai manegor borhat ma akarongan nai mangaludui arta na nidok ni simuki. Di halima na ditor ni tangga ni jabu ni simuki. Jala toho matong arong disi tertanum sada kotak. Dong di ide nasidai macay lasitutu maruhana sida. Anggo sahalion dang meragabus sapi si mukion. Ima dedo orhana sida. Dongi dibuka nasida makotaki. Arong matuho di si salebar harotas. Dia tong nasida cek. Happy daw. Di jahama. Tarsurat di si songonon paduhan. Horas madihamu sudina. Unang dia rohamuna. Alaya asaboto munado. Ombaga busu na parpuri. Selamat tinggal madihamu. Ubigi arang manasida nagabi marungutungut arang matong nagay mekkel alani namasay. Ay pura do hapi saat tu namate bi iko dita ahi simuki odo margabus. Tutu matahi ibana rajani pargabus nasohya olo marhabu baun. Hamakarongan ya barita mardoga purei nang papotohot hita natung mace jok masa pangalaho ni hasul maon songoni. Saya sonang dorohana mangulahud dosa. Nak penang diboto dosa, nak penang diboto salah, alay nga dipardagikon dosay. Alani i, saya mahulas simukiyo, naulo mapardagikon dosa. So tungarong besongon simukiyo na asing dito katungat ta sunengon. Eswarong labani i, nasa lalap mergabus, nasa lalap mangulahon, akka perdosahon. Hama karongan sa porsyaon, ya turpu jami taon, patariason songo dia, barita ni si Johannes Padidi, anak ni si Zakaria do si Elizabeth, nagabi si tutas nabur, di hararon itu hatta Yesus, tumur tibion. Mamuka siya na marumur 30 taon do ibana, mamuhay pakobosyon na. Ima uju di panggonggomion ni Kesar Tiberius di tahun 20 sia Masihi. Ujui tung masce gudang do akka pangalaho na sudinggan na binahin ni panggonggomi luati na maralo tu hasitongan di dibata. Masce gudang halul lamon dohot panggosa-gosaon mardupon akka halak na mekmet. Suang songoni persobaon tu kanaganaan dohot akka hahudaron tung gudang do jupang ditiki. Las ditonga-tonga ni nama saima di habaradihon si Johannes pasahaton hata ni dibata asa paubahon rohana sida jala majalo padidion na badia dalan hasasaan ni dosa. Dangarong tung sautik pe biar ni roha ni si Johannes ay posto rohana naso jadi mulak buti hata ni dibata. Asa anggiat manian hita songoni. Unang mabiar, maka tidakon hasil tongan di ganup partikyan. Hamu akarungan sa hapursyaon, jo tu hamu bau ni ruha, dang las hola desi sajo. Alay las diuduti do musei, di pajuon lah paturi dala di Tuhani. Pahornop sidalanan na. Unang arong rura, nang butul-butul. Nabekok si patigoron, jala na marbuki-buki, si pasus dusun.
Ia paduhani dienet duwe sina tersurat di buku ni pawiran Yesaya bid 40 ayat 3 rodi ayat 4. Uju dihamasa ni habuangon ni bangsa Israel tu Babel. Hawa karungan olo do raga bi suku-sukun rohani col madiujui suang songoni nang hita di obason. Buasa ma pola gabi hita para di dalam di Tuhani. Airan nagu kuasu ibadah ai ibadah do na jumadihun nasa na arong di hasyanganon. Alai buasa pola tabadade dalan di Tuhani. Tentu sahali dalan na didok na disoni ma dadadalan songon na tabulusi. Alai dalan ima roha nang pikirata ngulu taon gabi inganan parmianan ni dibata neneng ro. Siani las tubu masuku-sukun naolo do hamu para di dalan di Jahuba. Naolo do hita para di dalan di Tuhani. Di minggu Advent na padua honon masuku-sukuni sahat tu hita. Jala ikko na lusat taro sian naolo para di dalan di Tuhani. Ayatong nasangap jala marmulia do ibana. Turus son sahalak panggonggomi na Roma nomu hita tung ikon para diuttado dalan di Tuhani unang lias rohat tadisi. Dapang denang di minggu Advent na badua honon disusoi du hita asa pabahur rohatta. Mulu di hata hebir hata marhamu baun diguari may di bagasan paduhan syup. Jalan mulu di hata gurik tidak may metanoia. Lapatan na ima marhamu baun. Manudalhon akan nasudingkan. Asa manang isi na soolo muba dapotan uhumad du ibana. Alay manang isi na olo muba dapotan haluaw do. Hamubaw ni roha dada hola marbalik sajo. Alay marsitutu marhamubaw ni roha di hati-hati ng pikiran dohot di pangalaho. Dang targuar hamubaw ni mulu holan manol soli akka pardusaun. Dak say holan manol soli. Gudang du halak madok jora maaudisi manol soli maaudisi. Alay dung pigaliling diulak kumsi mangulakosa. Iya hamubaun ikon situtudo muba. Dak say holan di bibir madok jora muba. Alay ikon situtudo muba di pangalaho. Hamu karungan sa porsyaon, hamu bau ni rohai, di baturus dui, songod dalan na suja di bekuk jala marbuki-buki. Dalani, roha dohuk ngulut taon ikon tigor. Dang jadi marpalese menggulut taon, ikon sitong-sitong do, ikon sito hodo, dang boy meoleol. Hamu karungan sa porsyaon, ikon tahanguluhod do, songod dia, pajo ni Tuhan di bagasang ngulutang. Alani tapakke mati kita laho marhamu baun songon jujun si Tuhan nisi asa sesa nasa dusatta jerupan ni Tuhan. Holani naing taingot unang mahamu baun na bargait ikko si tutuma. So tung didok halak kita Kristen tobat lapatan na are minggu ibana bertobat. Alay, arsinin sa tuwa sabti bana kumat. Alani ikut tahanguluh sa tutudo hamubaw ni rohay. Turus songon haw do ngulut taon na ditadda siyan perbuina tonggido manang naasomdo perbui. Songon padohan itu hatta Jesus di Matius 3 ayat 8. Perbuih ho kamuma natama pabua nang muba rohamuna. Hamu karongan sa hapursyaon, hamu bau ni rohai ikon takas me tarida sian parulota si kanupari. Songon paduhan ni Apostel Paulus di Rombid 12 ayat 2, jala unang gabi sa robak kamu doho portibyon, alay gabi ibaruma hamu dung muba pikiran muna, asa tau hamu manibangi lo manirohani di bata. Ima nauli na hinalason na dohot nasuntingkan. Hurian itu hatta. Dang dia halomhod di pata, hamubaw ni roha na terpaksa, hamubaw na marpalesem, hamubaw na persatokinan,
Alai dia halomo di batado hamubao nudutu muba. Na marsitutu pasahatu diri tu di bata. Na marsitutu maka holongi di bata nang donga colma. Naik kontaridero parbueni hamubao ni ruhai siang perungulutta siganupari asa tadahita si huttu tuhatta Yesus Kristus. Hama karongan sahapursiaon songol lapatan ni mingguat pen na paduahon ditikiaw ni ma hasatiaon dohot holong ni ruha. Asa songol ima hita akan na porsyay na ditugitod di perbadia lahom makaholongi di pata huhut di bagasan hasatiaon marhamubaon manundalhon akka pardusautay. Alani tatujuhum mangulut taon maradupon di pata. Tatudalhum ma nasa najat akka dosa ng pangalawsyon. Lumubi inang jonok ari natal. Unang binyan arong akka nasolot di bagas ruhatta. Maradupon akka rungat tajolma. Tasalpuhum ma akka nahurang lubi. Asa jupang akka persaulian di ngulut taon. Asa naing mahida mangulo di bagasan parangin ni anak hati uruni. Namian di bagasan dami na sumurung na siya tuhatay. Pos maroham, tung para si rohana sumurung do tuhatay. Tung holong si tuturo rohana midaho. Jala pos maroham, di sesa tuhatay do nasa dosami. Alani mubama. Jala paradi madalan di Tuhani. Patigor jala paserip maroham. Ingot ma, dang mariswang haubaw ni ruhay. Balik satahi, nasa naolo paubahon rohana. Idaon na mahaluaw na siyad di bata. Ima haluaw na siyan tuhatta Jesus Kristus si paluay. Selamat at pen madihita sa luhut na. Tuhatta ma na madungani. Amin. Martang yang mahita. Ali di bata ama nami parding kebasa. Saya tugu-tugu mahami marhiti todim todi perbadiai. Laho makanguluhon parbui ni hamubaw ni ruha di saduk gulmit ni ngulu namion. Asa tung huha maretio kami haluaon nang nilihomitu hami. Nunga muba ruha ng pakalahon nami. Jala nunga hubara di hami dalan di Tuhani. Bongot maho ali Tuhan Yesus dingulu namion. Asa tung takas widahami haluaon na manotongi. Pinuji magwarmo rode sa liling nililing na. Amin.